nali tu labangso screenshot along lang de tha labangso phagaso methanaso ingchama dhoi Lapen batai pha ro phule phingta nili ning samsi athema pipor nangli tum nili labangso reels semarlo guys nyarji lang mi ma lang no ma comment box lang than tha ta real long wang na arje lang mi lang no mai deha labangso video along nili mane just funny mane non molomadin ke mobile along ke Facebook along bangke foto bangke ili tum arje mi pik di jongsi mora jongsi arje bang morang tang pulote he foto chibi beke arje lang no ong pupedi ekdom kamera bang mesen apu nampo Lapen mesen kamera sikiriri muni atum mesen kamera sikiriri foto pa mi onang arje pa mi onang pusi muni atum kamera ke en Lapen real face pen foto atengke chimili dundi kalimi kalang dona tumde lasti mane labangso funny abang ni video semado laso funny video long labangso chainong aso phakaso bangke nili phan la puson juno daka comment angki pidon apu batai pharo phiing ta nili ke ning ching samse ako nangli tum ne phan example nangli tum ne phan matha tha ne jong se nangli tum Facebook account long photo non reels non video non nili jong se nangli tum long jong se la puson juno dak comment jong se nang pidun pulote nangli tum ningoi eima ningoi jike maduta ningoi ji la puson juno dak kalili kelang lang comment angki pidun ke di maduta ningoi ji lasi la puson juno dak comment abang ke pipe det skeme lason amunit ingcham methaning cham lason methaning cham apu batai pharo phing suwa lang pa junaing la puson son amunit manke athema munit kali laki ingjiri pine ingjir manji mene mate kupidong ne manji thangna putek the chini ne pin pen ke la puson muni tomhan ke juno da comment pidun nangni karbi gali mana jongsi nang karbi prote karbi atum chini ne ma karbi atum ku kurpho pen ilitum akur tin sid kaprek data ilitum ke kachirona thai ka ningja thai do pik lasi ili karbi atum ke di kuma ne phan alu sophan jongsi ning chi hang ning chi dogi pita aprang akur si charju pa prang nangji nona bangke nangli chini ne pin pen la puson juno daka comment ki pi nang jiri mene nang korte muti mene nang pai mene nang pai ronji mene la puson nang juno dak comment ki pi he la puson juno dak comment ki pi he di apo pai ang jir chini ne atum lo lasi la son ka chini ne tum han ke di suwa lang batai pharo apu phi sipajut mot pajut mot nang la so arleng Aphan la son gali muni Aphan comment gi pi ne non pu anta muni atum han reels non photo non video non pu anta nili juno dak comment gi pi pu avila lang dano screenshot along la son lam juno ganing je la phan tu ke hedi nangli ki do nang ke do he na ne chere chotha nang ke do chere chotha de jongsi kona ne nang chi tong lok manang phan hadak mana ar bui niki chinlobo la si guys la son amuni tum non ni long nang pidun de lo to mo nangli tum long da la puson comment nang pibang do oji muni atum hedi kehene atum hedi 100% pen hedi 10% bet muni atum kimi lasi keheno atum sike ong asila puson juno da comment hedi nang ki pi atum do pik sita me labang ke access to pik anang la puson comment nang pi access pik labang somuni bangke lasi la puson comment nang pa pi nang la puson comment nang tum nang lele nang jong si nang tum jong si nom lom ke nang tum chini lo social media nom lom ke Facebook koma si use je 100% pen 90% an ke so Facebook si use YouTube si use lasi mane la puson juno da comment nang pa pipe nang puphan la bangso video bang nang tum serek ngoi lasi pina video bang anili la dak sikang ton lo al angli ki chok chia joine lo lasi nili bang ke dak sikang ton nang dome thak me deho